Haere mā, fāriʻi maitaʻi nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te pō mahana toru, 24 nō te ʻāvaʻe nō ʻēperēra, i roto i tā tātou parau ʻāpī, terā mai tā tātou mau upoʻo parau. Tei roto te mau taote nō Taʻao nei te peʻapeʻa, inaha nō teie heiva nui nō te hōrue e tupu i ō tātou nei, e teiaha atu ā tā rātou ʻohipa nō te iti i te mau rāveʻa, e nō te teiaha te hōpoiʻa, ʻua faʻahoʻi te tahi mau rave ʻohipa e te taote i tō rātou tiʻaraʻa. E ʻōpanihia te vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo i te tahi noa aʻe pae i te fare Tauhiti Nui, nō te hōʻē roaraʻa e 6 ʻāvaʻe te maoro, nō te tahi mau haʻamaitaʻiraʻa, mahora teie fatuhia e te pū nō te ʻohipa fenua te DAF, ʻa tīaʻi noa atu ai, hōʻē vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo tei faʻanahohia nō ʻoutou, i te pae tahatai tāpiri noa i te ʻāpoʻo hopuraʻa pape i Tīpae Roʻi. Piti piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa Tuteao a Vaihio nō Uturoa, ʻo tei tataʻu nō te faʻaō atu i roto i te faʻanahoraʻa Meilleur Apprenti de France, hōʻē i roto i te tuhaʻa nō te tunuraʻa māʻa, e te tahi i roto ia i te tuhaʻa nō te hāmaniraʻa i te inu paʻari, terā rā, ʻaita te taiʻo i nāʻahia, e ʻita ia rāua e ō atu i roto i te tuhaʻa hopeʻa. Tumu parau o tā tātou e tuatāpapa mai e te faʻatere nō teie fare haʻapiʻiraʻa, ʻo Teura Mariterangi, ʻoia tā tātou manihini i roto i teie veʻa. E nā te parau nō te ʻiriti tā tātou veʻa nō teie pō nei, inaha i te fare maʻi nō Taʻao nei, hepohepo rahi teie i ʻitehia ra i roto i te mau rave ʻohipa e tae noa atu i te mau taote, inaha e 3 noa ʻāvaʻe e toe ra, e tupu ai teie nei heiva tūʻaro nui nō te hōrue i Teahupoʻo, e nō te iti te mau rāveʻa e vai ra i te fare maʻi, te auraʻa e teiaha atu ā ia tā rātou tāpura ʻohipa, e tē vai ra te mau rave ʻohipa e te mau taote ʻo tei faʻahoʻi roa i tō rātou mau tiʻaraʻa, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Aromateriʻi Tehau. Mea roa e taere pauroa. Nō reira tō tātou nūnaʻa e mea rātou haere mai i ʻō nei. Nō reira paʻi mea maoro, mea taere. Haere roa ʻāfā mahana i te tiaʻiraʻa, e te tahi taime hau atu. ʻUa puʻe noa te feiā maʻi i te pū rapaʻauraʻa rū, e te fifi nei te mau taote i te rave i tā rātou ʻohipa, nō te iti o te mau rāveʻa. Fifi rahi tō mātou i te rapaʻau i te feiā maʻi mai tā mātou e hinaʻaro nei, fāfā i tōna mau manaʻo, faʻafāriu iāna i roto i te mau piha rapaʻauraʻa tano, e nō te mea, tauiui te mau piha rapaʻauraʻa, mea fifi roa nō te taʻatoʻaraʻa. E hau atu i teie mahana, i mua i te teiaha i te teimaha o te hōpoiʻa i roto i te fare maʻi, e te ʻoreraʻa o te mau rāveʻa e faʻataehia ra, haere roa te rave ʻohipa i te faʻahoʻi i tō rātou tiʻaraʻa, e ʻaita e faʻaea noa i reira, haere roa atoʻa i niʻa i te mau taote iho. Tē vai ra te mau taote e vaiiho nei i tō rātou tiʻaraʻa, mau taote nā Farāni mai. E ʻia ʻite rātou te huru ʻohipa i ʻō nei, e te rauraʻa o te mau tiʻaraʻa ʻohipa e ravehia nei, nō te rapaʻau i te nūnaʻa, mea teimaha roa, e fifi tō muri mai, tē faʻaruʻe nei te tiʻaraʻa. Te tahi atoʻa tumu o teie tāhitiraʻa o te mau taote, ʻaita e moni nō te mau ʻohipa tātaʻiraʻa e rave rahi, i roto i te pū hiʻopoʻaraʻa a te mau taote nā te mau vahine, ʻua ʻōpanihia i te mau piha, nō te fāriʻiraʻa i te feiā maʻi. E peʻapeʻa rahi tō mātou nō te mea ʻaita e ravehia ra te ʻohipa tātaʻiraʻa. ʻAita e roʻi faʻahou, ʻua ʻōpanihia te mau piha te tumu, tōpata noa te pape ia ua anaʻe. Peʻapeʻa rahi tō mātou, tē vai nei teie fare maʻi, ʻaita rā e moni nō te ʻohipa tātaʻiraʻa. I mua i teie mau rāveʻa ʻore, tē faʻaara mai ra te mau taote faʻatere ʻohipa ē, ʻāraʻuaʻe iho, e riro te mau piha tāpūraʻa i te ʻōpani atoʻa atu. Tē faʻaruʻe nei te taote faʻataʻoto tō rātou tiʻaraʻa ananahi, ʻaita faʻahou te piha tāpūraʻa. Tau hepetoma e toe ra, e fāriʻi ai tātou te heiva tūʻaro nui. I reira atoʻa, tē tūʻoro nei te mau taote i tō rātou peʻapeʻa rahi. E riro mātou i te fifi atu ā, tē vai nei te mau rave ʻohipa tei haere i te faʻafaʻaearaʻa, rohirohi atoʻa te rave ʻohipa, tē vai nei hoʻi ʻo tei faʻaruʻe i tō rātou tiʻaraʻa tau hepetoma noa i muri i te haʻamataraʻa, nō te teiaha o te ʻohipa. Mea tītauhia, e ara maitaʻi nō te heiva tūʻaro nui, faʻaineine ātea, e riro i te fifi mai te peu, ʻaita e faʻaineineraʻa pāpū maitaʻi. ʻĀvaʻe ʻātete i muri tātou, e ʻore te taote rapaʻau mariri ʻaitaʻata i te fare maʻi nei, i te mau mahana atoʻa, 35 feiā maʻi mariri, e rapaʻau nei ia rātou, nā roto i te rāveʻa o te chimiothérapie. E teie parau poto nā tātou, 40 miniti maʻiri i te hora 12 i teie avatea nei, hōʻē ʻati poromu tē tupu i te mahora nō Atimaono, hōʻē pereʻoʻo pānio tei ū atu i niʻa i te hōʻē taʻata i niʻa i te vāhi hahareraʻa, i faʻanahohia i niʻa i te mahora nō Atimaono, ʻaita teie taʻata i faʻaruʻe mai, ʻua pēpē noa rā, ʻutaruhia ʻoia i te fare maʻi, ʻua ʻiritihia te hōʻē tītorotororaʻa, tē pāpū ʻaita atoʻa te taʻata faʻahoro i teie pereʻoʻo pāni i puhipuhi i te ʻavaʻava taʻero, e ʻaita atoʻa ʻoia i inu i te ʻava. Te tahi parau nā tātou, e faʻaararaʻa teie ia ʻoutou tē mātau i te tāpeʻa i tō ʻoutou pereʻoʻo i niʻa i te mahora e vai ra i te tahi noa aʻe pae i te fare Tauhiti Nui, e ʻōpanihia teie mahora nō te tahi mau haʻamaitaʻiraʻa, nō te hōʻē roaraʻa e 6 ʻāvaʻe te maoro, mahora teie, faʻatūhia e te pū nō te ʻohipa fenua te DAF, ʻati aʻe noa atu ʻia oti hope roa te mau haʻamaitaʻiraʻa, tē vai ra te hōʻē mahora ʻo tei faʻataʻahia nō ʻoutou i te pae tahatai, tāpiri noa i te ʻāpoʻo hopuraʻa pape e vai ra i Tīpaeruʻi. Tumu parau ā teie, haʻapaʻohia mai, Aroma Teriʻi Te Hau. Tāpiri atu te vāhi ʻauraʻa nō Tīpaeruʻi, teie te tuhaʻa fenua i reira i faʻatiʻahia ai te mau pereʻoʻo e tāpeʻa nō te roaraʻa e 6 ʻāvaʻe, ʻati aʻe noa atu ʻia oti teie vāhi tāpeʻaraʻa mua noa mai i te fare Tauhiti Nui. ʻAita e haʻapeʻapeʻaraʻa, nō te mea e faʻaoti mai hoʻi terā mau feiā nā rātou hāmani i teie vāhi e faʻatura. ʻAita e haʻafifiraʻa, nō te mea, mea rahi te mau vāhi e ʻohipa riʻi e te tahi mau ʻohipa e manaʻohia nō te rave. Reira au e haere mai ai e tāpeʻa i teie vāhi. J'ai vu qu'ils avaient mis une affiche. ʻUa ʻite au tā rātou parau faʻaara nō te haere e tāpeʻa te pereʻoʻo i te vāhi ʻauraʻa, e tāmata ia vau. Terā rā, mea ātea riʻi, e tītauhia e rave i te ʻēʻa turu. Mea haʻapeʻapeʻa roa nō te taʻata, teie nei, te tahi atu e parauraʻahia mai e 6 ʻāvaʻe. E 6 ʻāvaʻe. ʻAita mātou te feruri noa ra mātou e te ānei te vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo mea ʻaufau. Tei pāpū, e vāhi hoʻi teie e fatuhia ra i te pū o te ʻohipa fenua, ʻua faʻaoti e faʻanaho i teie vāhi, ʻia au te mau faʻatureraʻa o te hōʻē vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo. ʻAita e mōrī, ia, nō te tūrama mai i terā vāhi i te pō, ʻaita e tāʻotiʻahia te mau tāpeʻaraʻa pereʻoʻo, nō tō tātou mau feiā huma, ʻaita e vāhi faʻataʻahia nō rātou, ʻaita e vāhi faʻataʻahia nō te mau pereʻoʻo piti huira, nō te mau pereʻoʻo utaraʻa taʻata. Nō reira, ʻua hinaʻarohia ʻia faʻanaho mai teie vāhi tāpeʻaraʻa, e ʻua manaʻo mātou e roto i te hōʻē ārea e 6 ʻāvaʻe, e oti roa teie nei ʻohipa. ʻIa nehenehe te huiraʻatira ʻia faʻanaho hōʻē vāhi tāpeʻaraʻa maitaʻi aʻe. Muri mai te faʻaʻāpīraʻa, hau i te 200 ʻōtiʻa tāpeʻaraʻa pereʻoʻo i tārenahia, toru nā te taʻata huma mero, toru nō te mau pereʻoʻo mataʻeinaʻa, 16 nō te mau fauraʻo piti huira, haʻamau-atoʻa-hia te mau pou mōrī, nā reira atoʻa te mau faʻaruʻeraʻa pape ua, tāpura haʻamāuʻaraʻa tohuhia i niʻa i te faito 80 mirioni farāne. E ʻiriti-faʻahou-hia teie vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo i te ʻāvaʻe ʻātopa i mua nei. Terā mai tā tātou i faʻaroʻo aʻe nei, tumu parau teie haʻapaʻohia mai Vaitiare Nauta. Hou tātou ʻa fāriʻi mai ai i tā tātou manihini i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa tūteaoa vaiiho i Uturoa, piti piahi tei tataʻu nō te faʻanahoraʻa Meilleur Apprenti de France, hōʻē i roto i te tuhaʻa nō te tunuraʻa i te māʻa, e te tahi i roto i te tuhaʻa nō te hāmaniraʻa i te mau inu paʻari, ʻua faʻaʻite mai nā piahi e piti i tō rāua ʻaravihi. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai Jessica Doucet. 5 hora, teie te taime i hōroʻahia ia Vazeti nō te hāmani i te hōʻē mereti māʻa e te faraoa monamona. Nō teie piahi 17 noa matahiti, tītauhia ia ʻia haʻapaʻari i te morare. Le thème, c'est Tumu parau mātāmua teie ʻia iʻa te ʻōperu. Te piti, te huru hāmaniraʻa i muri iho, hāmani te faraoa monamona tōtōrā. Nō tāna huru raveraʻa, ʻia faʻaʻite mai ʻoia ē, mea huru ʻaravihi atoʻa ʻoia. E i muri mai, te ʻāminamina, mai te peu, mea rave maitaʻi, e oti roa te ʻohipa. Bonne technique, en général, ça passe. I mua iāna, piti taʻata hiʻopoʻa tūtū māʻa ʻaravihi, hōʻē tei haʻafetiʻahia ʻaito tunu māʻa nō Farāni, ʻaita te reira i faʻaʻōhie noa aʻe te ʻohipa nō teie tamahine, auaʻe rā tei piʻa iho noa mai tāna ʻorometua. Elle a fait beaucoup d'entraînement pour Rahi te tau faʻaineineraʻa nō teie tataʻuraʻa. Tupu maitaʻi te mau faʻaineineraʻa i teie nei, tē vai ra i te taiā, pauri maʻa taime, teie rā, e upoʻotiʻa mai ʻoia. Qu'elle va droit vers la réussite. I piʻa iho noa mai, ʻua haʻamata ʻo Keahi i tāna hiʻopoʻaraʻa. 17 noa matahiti, ʻua mātau iāna te taʻatoʻaraʻa o nā inu 41 e hāmanihia nei i roto i te mau fare inuraʻa. Nō teie tataʻuraʻa tītauhia ʻia ʻite e pae inu paʻari, hāmani e piti inu mātauhia, e faʻatupu atoʻa i tāna iho inu. Premièrement, on attend que les candidats ʻA tahi roa, tē tīaʻihia ra i te feiā tataʻu, e ʻia rohi rātou i roto i te hōʻē vāhi mā maitaʻi. E i muri iho, e anihia rātou e faʻatura te huru hāmaniraʻa. Tē vai nei te mau hāmaniraʻa, ʻia faʻaturahia te reira. Il faut la respecter. I ʻō nei atoʻa ʻōna iho i mua i te tōmite hiʻopoʻa. On m'a demandé de faire les préparations des cocktails. ʻUa anihia mai au e hāmani i te mau inu, faʻaineine maitaʻi, mea huru ʻē riʻi, ʻua haʻapiʻi au i te tahi mau ʻohipa ʻāpī e ʻaita vau i ʻite. Découvrir d'autres choses que je connaissais pas. 5 hora i muri mai, ʻua ʻōperehia te māʻa, topa te hau i roto i te fare tūtūraʻa māʻa, e te piha tāmāʻaraʻa. I te haʻamataraʻa, tei ʻāriʻi au, auaʻe, mea piri noa tōʻu ʻorometua haʻapiʻi, matara mai nei te ʻohipa. 14 te taiʻo i noaʻahia e nā piahi tātaʻitahi, ʻua noaʻa atoʻa te fetiʻa moni nō te mau ʻoire i raro aʻe i te tiʻaʻauraʻa a te tōmitera teitei, nō Tāfaʻahiahia, eʻita rā e nāvaʻi nō te faʻaō i roto i te tuhaʻa hopeʻa, tītauhia hōʻē nota 16 e hautū. Terā tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, ia Teura Mariterangi, faʻatere teie nō te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa Tūteao a Vaiho i Uturoa. Teura, ʻia ora na. ʻIa ora na Juliano, māuruuru fāriʻiraʻa mai. Māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou veʻa i teie pō, tāʻu uiraʻa mātāmua tahi nei, tā ʻoutou mau piahi ʻa ō ai i roto i teie huru tataʻuraʻa, e aha te tahi manaʻo mātāmua nō ʻoe? Te manaʻo, ʻoia hoʻi tō rātou ʻia itoito. E te mau ʻorometua haʻapiʻi atoʻa tei arataʻi ia rātou, tei tūraʻi, tei faʻaea noa i pīhaʻi iho, tei faʻaineine maitaʻi ia rātou nō teie tataʻuraʻa. Parau mau ʻohipa mātāmua roa ʻa tupu ai i roto i tā mātou fare haʻapiʻiraʻa. ʻUa roaʻa ia rāua te tahi fetiʻa moni, nō Tāfaʻahiahia atoʻa, tei roaʻa ia rāua. Terā rā, ʻaita e nāvaʻi nō te revaraʻa i te fenua Farāni, nō te paʻi tataʻuraʻa Meilleur Apprenti de France, ʻaita rā e fifi. ʻAita, ʻaita e fifi. E ʻoaʻoa mātou nō te mea ʻua ʻite rāua te ʻohipa e toe ra ia rāua e tāpapa, ʻia noaʻa, ʻia haere faʻahou atu ā i mua. ʻAita atoʻa te morare i topa. E te mau ʻorometua haʻapiʻi atoʻa ʻua ʻoaʻoa, ʻua māuruuru roa rātou, nō te mea ʻua tae rāua i niʻa i teie faito, tāpaʻo ai tē vai ra te ʻite i te ʻaravihi i roto ia rāua. Te auraʻa tītauhia e tūraʻi atu ai tō rāua ʻite, ʻaore rā i ʻō noa, faʻaea mai rāua. ʻAita, tītau e hinaʻaro, mai te peu hinaʻaro rāua e haere faʻahou, nehenehe e tītau faʻahou, ʻaore rā, ʻua hōroʻa atoʻa i tō rāua mau hoa, te ʻanaʻanatae, tē vai ra te mau piahi i faʻaʻite mai e hinaʻaro rātou e haere i terā tataʻuraʻa teie matahiti i muri nei. Te auraʻa i ʻō paʻi i Raʻiātea, i Raromataʻi mā, mea rahi te mau piahi e ʻanaʻanatae ra e haere i roto i teie ʻaveiʻa, haere i roto, haʻapiʻi paʻi te tōroʻa tunu māʻa, hāmaniraʻa i teie mau inu paʻari, inu monamona. E tē vai ra te mau piahi ʻanaʻanatae teie tōroʻa, tē vai ra faʻahou te tahi mau tōroʻa, terā rā, e taiā rātou nō te mea, ʻaita paʻi rātou i tiʻaturi ra ia rātou. Terā ia te ʻohipa a te mau ʻorometua haʻapiʻi, ʻoia hoʻi, hōroʻa i roto ia rātou te tiʻaturiraʻa i niʻa i tō rātou ʻite, i tō rātou ʻaravihi. Teie mau piahi nō Raromataʻi noa, ʻaore rā, tē vai ra nō te tahi atu mau motu ātea ʻo tei haere atoʻa mai e faʻaō i roto i te fare haʻapiʻiraʻa nā ʻoutou? Nō Raromataʻi te rahiraʻa, e tē vai atoʻa ra nō te fenua ʻEnana mā, ʻEnata, e te fenua Tuamotu. Teura, e aha te nehenehe e parauhia paʻi teie paʻi fare haʻapiʻiraʻa, e aha te huru o te mau tamariʻi i roto i teie fare haʻapiʻiraʻa nā ʻoutou? Te rahiraʻa o te mau tamariʻi, tō rātou huru, ʻoia hoʻi, tae noa mai rātou, ʻere rātou mea ʻanaʻanatae roa. ʻIa ō anaʻe rā rātou i roto i terā mau tōroʻa tā rātou i māʻiti. I reira rātou i ʻite ai terā te tōroʻa tā rātou e hinaʻaro. E i reira rātou e taui i tō rātou huru, e ʻimi i te rāveʻa, ʻia noaʻa tā rātou parau pūʻite. E aha te mau tōroʻa ʻanaʻanataehia paʻi, taʻa noa atu paʻi te tunuraʻa i te māʻa, hāmaniraʻa i te tahi mau ʻohipa monamona, e aha anaʻe atu te mau tōroʻa ʻanaʻanataehia i te mau piahi? Terā tōroʻa tā rātou ʻanaʻanatae roa, terā ia tōroʻa nō te pae o te ārai fifi. Nehenehe paʻi ʻia haere mūtoʻi farāni ānei, haere mūtoʻi ʻoire ānei, ʻaore rā mūtoʻi ʻōtiʻa, terā mau tōroʻa tā rātou e ʻanaʻanatae roa, e haere atoʻa i te ʻāua faʻehau. Faʻehau. Tē vai ra te mau piahi ʻua tae i niʻa i te reira faito i teie mahana, nō roto mai i te fare haʻapiʻiraʻa tā ʻoutou? E tē vai ra te mau piahi tei noaʻa te parau pūʻite bac, roa, i roto i te tōroʻa o te ārai fifi, tei noaʻa te ʻohipa nā ʻō nei nā Tahiti. Tē vai atoʻa ra e piti piahi, tei haere roa i Farāni, nō terā ia tōroʻa mūtoʻi ʻōtiʻa. ʻUa riro e ʻoaʻoaraʻa ʻeiaha noa nā te mau metua, mau ʻorometua atoʻa ra, e ʻoe, faʻatere nō te fare haʻapiʻiraʻa. E, māuruuru roa vau mau ʻorometua haʻapiʻi, teie e haʻati nei ia rātou tā mātou mau piahi. Nō te tūraʻi atoʻa, ʻia tūraʻi ia rātou i roto i tā rātou mau ʻōpuaraʻa, nō tō rātou oraraʻa nō ananahi. I roto paʻi i teie tataʻuraʻa o tei tupu i teie mahana, ʻua ʻāmui atoʻa mai Jean-François Girardin, mea faufaʻa ʻia tītauhia teie mau tiʻahara mea hiʻopoʻa i tā tātou mau tamariʻi. Mea faufaʻa roa nō te mea e toru atoʻa rātou tiʻa, e tō rātou tōroʻa, tiʻaraʻa teitei i roto i teie tōroʻa nō te tunu māʻa nei, ʻaore rā utuutu māʻa, mea faufaʻa roa nei ʻia fārerei tā mātou mau piahi, ʻia fārerei atoʻa te mau rave ʻohipa, te mau ʻite, te mau ʻite. E ʻite ʻoe i roto i tō rātou mau piahi, tō rātou ʻanaʻanatae, e tō rātou hinaʻaro e haere faʻahou atu i mua. Tē hiʻo mai ra te mau piahi i teie pō ia tāua, e aha tā ʻoe poroʻiraʻa ia rātou, teie mau piahi nā ʻoe? Teie tāʻu poroʻiraʻa ʻoia hoʻi, faʻaitoito nō tā ʻoutou mau hiʻopoʻaraʻa e fātata mai ra i te ʻāvaʻe tiunu, e te mau piahi nō teie mau matahiti i muri nei, mai te peu ē, terā mau tā ʻoutou tōroʻa i māʻiti, faʻaitoito e te pihaʻi iho noa te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻorometua haʻapiʻi, e ʻo vau nei ia ʻoutou. Māuruuru maitaʻi e Teura Mariterangi i tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou e te pō, māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Taui roa tā tātou parau, teie parau ʻāpī ʻoaʻoa nō roto mai te pū IEOM, ʻoia hoʻi, te pū hiʻopoʻaraʻa a te hau, i teie poʻipoʻi i roto i te rururaʻa o tei tupu i te fenua Farāni, tē haʻapāpūhia ra e topa te moni faʻahoʻi a te mau taiete paturaʻa i te ʻāvaʻe tiunu i muri nei, e tē haʻapāpū atoʻahia ra e ʻua ineine te mau ʻona nō te faʻahotu i tā rātou faufaʻa i roto i te mau hōtēra, tē tīaʻi ra rātou i te hōʻē ʻaveiʻa pāpū nō roto mai i te faʻatereraʻa hau fenua i niʻa i te parau nō te mau tute. Faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo o Yvan Ordona, peretiteni faʻatere teie nō te pū IEOM. Hurihia mai tōna mau manaʻo, Aromatera i te hau. Tē tīaʻi ā te mau fatu ʻohipa, mau taiete, e te mau fatu hōtēra iho ā rā, ʻia haʻapāpū mai te faʻatereraʻa hau fenua i tāna ʻaveiʻa i te pae o te mau tute. ʻOiʻoi noa atu, mea hau roa atu ia. Tē vai nei te tahi mau ʻona, ʻua ineine rātou i te faʻahotu i tā rātou faufaʻa i roto i te mau hōtēra, i roto atoʻa i te mau patu ʻāpīraʻa i te mau hōtēra. Toe noa i te haʻapāpūraʻa a te hau fenua i tāna ʻaveiʻa i te pae o te tute. Faʻaea noa tātou i te fenua Farāni, haere rā tātou i te ʻoire nō Lyon, nō te faʻahiti mai te parau Mehiti Wong Fo, ʻua reva i te fenua Farāni nō te tau haʻapiʻiraʻa e te tōroʻa taote tāna i māʻiti, e teie te toruraʻa te matahiti, ʻua fānaʻo i te pūtē tauturu, taʻa noa atu i te tōroʻa taote, e tītauhia ra e ana, ʻaita te parau nō te hiroʻa tumu o te fenua i moʻehia iāna. Mere Teato te mau tātararaʻa i niʻa i te mau hōhoʻa, tāvirihia mai te pupu ʻohipa i te fenua Farāni. I tōna taeraʻa i te fenua Farāni, ʻa maha matahiti i teie nei, ʻua ʻōpua ʻo Mehiti e haʻapiʻi i te tōroʻa taote ʻanimara. Feruri faʻahou atu ra ʻōna, faʻaoti roa atu ai e tītau i te tōroʻa taote. Nā te hōʻē hoa tāʻu i faʻaara mai tē vai ra te tuhaʻa haʻapiʻiraʻa tōroʻa taote matahiti mātāmua i Tahiti tano te haʻapiʻiraʻa nō ʻō nei, parauhia mai tāmata pēnei aʻe e riro mai au ei taote iho ā. Te toruraʻa teie o te matahiti o Mehiti i te tuatoru nō Lyon. 21 matahiti tōna i teie mahana, e tē ʻāpeʻe nei ʻoia i te haʻapiʻiraʻa e te mau tau haʻapaʻariraʻa i roto i te mau fare maʻi. Fārereiraʻa vau i te taʻata maʻi tōʻu parauparauraʻa ia rātou mea au roa. Nō te mea e piri ʻoe ia rātou. Tē vai ra ʻaita e fētiʻi tō rātou i ʻō nei. Rātou anaʻe i te fare maʻi. Faʻaroʻo noa vau i tō rātou mau ʻāʻamu. Mea au atoʻa nō rātou. E ʻere te haʻapiʻiraʻa tōroʻa taote i te mea ʻōhie. Tau hora ʻohiparaʻa tītauhia tae noa atu te faʻanaho maitaʻiraʻa i te tārena ʻohiparaʻa. E ʻua roaʻa iāna i te faʻataʻa te tahi taime nō te tāʻatiraʻa AEPF nō Rhône-Alpes. Nāna e haʻapaʻo nei i te tuhaʻa o te ʻoriraʻa a te mau vahine. E tē faʻaineine nei ʻoia i te tahi ʻoriraʻa. Tōʻu manaʻo tei roto i te ʻāʻau nō te parau te hiroʻa tumu māʻohi. Noa atu mea ātea ʻoe i te fenua ʻāiʻa tei roto noa iā ʻoe. ʻŌ nei, faʻaroʻo noa ʻoe, haere mai ʻoe e ʻori iāʻu, haere mai ʻoe e ʻori iā mātou ra, e i te pae hopeʻa, ʻua riro roa mātou ei pupu ʻori. Tei pāpū tē feruri nei ʻo Mehiti i tōna ananahi. E nā roto i te mau tau haʻapaʻariraʻa tāna i ʻāpeʻe, ʻua pāpū roa iāna i te mahana ē, e tōroʻa taote tāpū tāna e tītau nei, tāna tautoʻoraʻa, ʻia hoʻi mai i te fenua nō te rave i te ʻohipa. E nō te faʻahope roa i te veʻa nā tātou, pou tātou i raro mā te hiʻo mai tātou i teie mau hōhoʻa o Steve Teiho Taʻata, inaha maʻiri i te hora 5 teie ahiahi nei ʻoia i te tīpaeraʻa e te reira i te fenua nō Porapora, i mua maitaʻi i te menema o tōna teina ʻo Kevin Kouider. Mai tā tātou e ʻite mai ra, nā hoa rahi ʻo tei haere atu e fāriʻi iāna i te pae tahatai, te mau hoa, te mau fētiʻi, e i muri mai, ʻaita e haʻamāririraʻa, te ʻohipa mātāmua ʻoia hoʻi, te haere tiʻaroaraʻa ia i niʻa i te menema o tōna teina ia Kevin Kouider, e tei pāpū i roto i teie tāpura ʻohipa i ravehia e Steve Teiho Taʻata, nā ʻahia 27 hora ʻoia i te hoeraʻa mai Tahiti haere atu i Huahine, e mai Huahine e tāpae roa atu i te fenua Porapora. ʻOhipa teie tāpura ʻohipa nō te faʻahoʻiraʻa ia i te vaʻa o tōna teina, ʻoia hoʻi ia Kevin Kouider. Faʻahaʻamanaʻo atoʻa ia tātou i teie mahana maʻa e haere mai nei, te tahi ʻōroʻa rahi, ʻōroʻa rahi nō te faʻahanahanaraʻa i teie nei ia taureʻareʻa ia Kevin Kouider ʻo tei faʻanahohia i te fenua nō Porapora. Terā mai, terā mai ia te mau tumu parau i māʻitihia mai nā tātou nō teie pō, i roto noa maʻa te miti i te veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai Atena Milcam, haʻapaʻo mai teie ʻoutou i te roaraʻa nō teie nei e ʻāruʻi, nō nei fārerei ā tātou ānei pō mai te peu, te tāmāʻa ra, tāmāʻa maitaʻi, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.